Kalau badannya panas, di terapinya di mana? Di tengkuk sini satu, di belikat satu, ya, kanan, belikat kiri sama lambung, ya. Jadi kalau bayi pakai satu jari aja. Kalau bayi gini aja tuh tangannya, tuh, senyamannya. Ya, jangan sekuat tenaga kita, bukan. Lalu tetok lagi sini kalau bayi nih, bayi. Ya. Nah, gini, ya. Lalu lambung, ya. 1 2 3 4. Nah, lakukan terapi ini 15 menit sampai 30 menit. Ya, buat anak-anak. Kalau buat bayi mungkin sekitar 15 menitan lah. Nah, kalau dewasa, nah, tangannya dikuatin. Ditengkuk, di belikat sebelah kanan, gini ya. Belikat sebelah kanan seperti ini, belikat sebelah kiri.